Kumríksudung appíngém Jotindro Pait bí. Sé Arne do:lu so common facility sokko odokké sido do:lu so mane anpumapé ngoluk Mising réngamké légangé anpumapé important mane meeting ako ila dung émdak. Sé ager sok légang som ngo gímangai kintu ngo dukpasul kato odokké tani kírík tattonam mane démpiné meeting émdakképé ngo tattonamdé apotpé joruri dak émna méngkang. Odokké noluk appíngém sin kinmonamdé apotpé joruri dak émna ngo méla sé video sém modung. Odokké nolu okkom sin méyoka je sé kunu dhoronor rajnitir logot jorito mang ba okai ngo hékai mé promotion bidung émna sé jorito mang, karon TMPK dé, MMK dé, Mising banéké badé ngoluk Mising réngamké légangé pak. Odokké sidé Arne common facility, sido 13khon ancholik lok TMPK, MMK, MBK, MDK ngoluk Mising jatiyo hongothon kídídé lékopé gípum sugela ruségém rudung émdak. So oko ruségém ruduji noluk appíngém sin tatbopé. থাকিব লাগিব। 13 tangko durbo ei oirna. Odokké mane important né meeting dé start marapé ngolu Mising réngam no mane jikunu meeting dé ngolukké mogur nitom morak, so dé mogur nitom dém Bhogirot Mili ké mane dakur ki moyé, so ngolu appíng kangkanopé tatkilai. Odokké dém tadam dan gela odokké sir bulu mane aipé important nakom lubiyépé, odokké ngolu appíng édém silent po pain aru camera semera komin langgumai. Odokké hek adai kíram do mane noluk appíng ngo meeting dé mane okko bikhoy dok gan édém ngo tatbopé. Kono ango ko pe yokabo, pini ko pe doda, pini ko pe do, au ko pe yokabo. Au ko pe yokano do, ako Mising do. Sir bí mane aso aso agom dém ludaktu, émbina nolu ajjoko agom lubi je mane ngoluk sé Okhom arang so mane bajarung ko mane jati jonojati mane aike dirgu dirla mitpanam sutukubong. Odo aradok mane mitpan sukuna aradok mane ngoluk Mising réngam sé ko mane duta dangna. Mane bilupto prai émpaina. Ekdom bilupti hoi jowa nai, mane bilupto prai hoi ase aru édémpé bona. Odokké bélé Johan Doley sir, ngoluk Mising Autonomous Council lok EC logote silok sé hobha sok mane hobhapoti dé bona. Sé mane meeting sé hol Silapathar District Committee, TMPK under lok, odokké MMK under lok idung, aru sido mane 13khon mane ancholik lokké TMPK, MMK, MBK, MDK, Mising Dirbu Kébang, MBK mane hol Mising Bané Kébang. Édépé mane ngoluk Mising lokké tíko jatiyo hongothon duji édé bulu mane gíkum sugela sé kébang sém idung. Aru sé kébang, Team 13 gothon. Aru édé Team 13 gothon dok mane main loikko uddesho okkon émjemilo, ngoluk sé Mising réngam sok mane amin minnam dokké arombo kori, uyot porokké arombo kori, nok mane dirbu dirla, odokké Mising agom, Mising abík lo uporot mane sé discussion é. Aru okkon émjemilo ngolu junior kídídém okkom na ngolu luyekun. Je yampor ngolu junior kídídé Mising agom lukin kumapé mílo, ngolu tu bulum dukharup langkuma je nolu kapí Mising agom lukin toman, kapí nolu édé dirbu dirlap dém nolu ikin gíkin toman. Édém ngolu hompurno ngolukké lukunan odhikar kamaye. Kapé émjemilo jodi ngolu supak boi jodi school kídí do bulu, okai kídí primary level lo jodi ngolu ko kho go go man do buloi ngolu kapí dagam émjemilo ngolu aike bhakha dok loi ngolu poribeng maye mílo. Odokké bo ngolu Assamese o porila ba English o porila jodi ngolu ele higher level olop, university level olop ngolu poribek tomílo, ngolu Mising agom dém lutil dulai gulang. Hupak ngolu mane jitu stage ot asu, ngolu mane hupak bilupto prai stage ot asu. Mane aso aso pé, aso aso kapidung émjemilo ngolu Mising réngam sé agom mane yoga bom dubo nana. Supak ngolu culturally é sao, cultural pé katok, nok agom pé katok. Ngolu purely ngolu Mising agom lujong ka bolang, ngolu purely ketiyao ngolu Mising agom lujong mang. Aru ngok amin dém tattok, Jotindro. Jotindro dé ngoluk Mising okai, Mising amin ma. So dékom mane Assamese amin ingé. Émjemilo no agom méngkato ngolu, tíko mane hupak lo ngolu 30% ongkai basi lubopé ngolukké, hupak ngolukké dhormo kídídém kato. Ngolu oko iyé mipénam man supak ngolu oko iyé milo. Dirbu dirlabe ketiyao mane, ki koi, modern hobo nuware. Kapé modern na mane ngolu dirbu dirlam mane okkon édém ngolu aiyo bujil kapé mílo na. Dirbu dirlam mane hol mane leke lendo ado dokké bo ibom gíbom nam jibu riti niti. Édémé ngolu dírbí dírla bendo. Odokké aru sé mane meeting so émíng konangka je ngolu kangkanopé murong ukumém modung. Ba kangkanopé ngolu Mising mane kokang lok porigéng mane office ngolu mobidung, room mobidung, ba ngolu Mising lok mane aipé important office modung. Ba jeniba dolok sé office sé bona. So sémbulum jodi kasi mosin jodi taniko kamamílo, jodi kasi mosin taniko jodi daito bimamílo sékai bí gíl mosuyélang. Mosuma, odok légangsin bulu discussion tak, discuss tak, odok buluk mane, kangkanopé mane kasi mosin taniko duye, aru édé agom dém aipé tatlíksukang, aru kasi mosin duba mílo nischoy mane napinaré luye. Pé mílo gaonbura. Gaonbura émdang malang ngolu. Ngolu Misingpé jodi ajo convert ola luye mane gaonbura. Odokké ako ngolu Misingpé jodi pure Mising jodi lupé mílo gam émdo. So édé gam dé mane kapiyéné protektu dolu dolu luye. Odokké supakké jitu ngolu gaonbura dé tu sorkarikoron pakkang. So sorkarikoron namé édé sir bulu lukamote, sorkarikoron kunamé ajoko kaiyénpé doyidém lukang, ngo dém lukol gímabon na, kintu gam ko je sristi tak, édé aipé ainé doying, odokké gam dé mane police case ém logayo madapé gam dém no jonaipo paye, gam do mane jodi somadhan natobo, aru somadhan pé mílo odo no case dé close. Odokké jodi odokom paktoma, odo no tu police kolop gíparuye. So, édé agom dém apotpé ngo mélíksukang, odokké takamém ngo kumpangko je ngolu agom agompé mane Mising agomém lungabam nadan manggomsin ngolu jodi amin amino do, ngok aminém jodi Karbang émnyamílo ba Karbuk émnyamílo, édémopé jodi minníkla lepé mílo. Amin dém tatdané ya Mising au pé émna tatdopé émna dolu dolulo Mising amin minníkné tanikom leyém da. Odokké nobíng ngok ajoné, ngobíng ngok ajoné émgela meeting dé mane sogolo adai kabong. Odokké apotpé kanorung dora tira supopé meeting dé mane ekdom tapongé sando mane tetto odokké to. Doto balang kai? Domara, domara. Doto ba pane te. Acha, ami okka amin choi rubo. Ngokké apiné kamada. Batta apin. Apin, apin. Apin biye ba. Ekdom okon, angara gai. Ma dine. Adi dé. Silíksukang gitu. Kaki sa. Treki. Dopai ngolu angka Ongram sé bipé. Hello. Ngo ako gamlang koi bama idung, gamlang ko bama lo gamla yabo. Nai kabe, sobai dopo, o soma. Sidoi dopo boy, sidoi dopo mílo moja aye. Odokké nolu randoni party na? Acha. Dopop ketak lang? Doporop ketak lang? Acha, dokal kapoi, dokal kanggela pa nolu ngo mark dém biye. Niramis mai. Yes, nokké nokké beng ukka jin bajang ko kato. Ngo mancu gili bite. Yes. Nombe jidak bo, jidak bo bai no. Domang ngo maidak. Odokké donam tínam itobong, odokké sidé ngolukké nolu kangkino, kangkinmang actress Pinky Pegu. Odokké new project কি আছে? New project আমাৰ কাইদা। Muriyat, Muriyat dung, lockdownৰ কাৰণে shooting কৰিব পৰা নাই। Acha, acha. Odokké baru ngo bík okairok link hin mabile, bík video rok link am. Odokké video lo sogolo adaiye, odokké tata, bye bye.